Ítara 32 zon añár górot góille, góli oré tor beça hoçé en hoiyé, añár beça moidanot giyói. En hoiyé, en hoiyé ar toi tor beça Arkanot giyói, thiañ 50,000 de, aññí thiañ 50,000 hoçé faiyum. Aññí fuaindólla, añár fuain aindólla hái loi no farir. Tor beça Alikin de yíanolla thiañ 50,000 de, toi aññí thiañ 50,000 di no farir ar, añáre góli oré, añáre lati gúci. Kemor mazé 500 lidar asé bóle. Ó thaimor lóta añára refuji kemor mazé lidar bari giyói. Ze thaimor lóta Abu Ammar Jununi jeolor bútore góille goi. Assalamu alaikum, baradar bái and bóinain. Onora beggín keén asó? Aññí yó onorar duar borote bála así. Aññí Assalamu alaikum. Aijja tarík óilde 21 tarík, 4 mac, 2026. E video gán keén docottú tulí de, keén docottú e video gán tulí de, Rohingya lidar zedún asé, edúnore Bangladecor sorkar lóti bisar gán didde. Toi añára Arosuri Biringa tará aiyóre, Arosuri Biringar bafor nam Ismail. Toi areggúa asé de Suaibba, areggúa asé de Rahmatullah. Ítara 32 zon añár górot góille, góli oré tor beça hoçé en hoiyé, añár beça moidanot giyói. En hoiyé, en hoiyé ar toi tor beça Arkanot giyói, thiañ 50,000 de, aññí thiañ 50,000 hoçé faiyum. Aññí fuaindólla, añár fuain aindólla hái loi no farir. Tor beça Alikin de yíanolla thiañ 50,000 de, toi aññí thiañ 50,000 di no farir ar, añáre góli oré, añáre lati gúca maite maite, añáttu 3 mac gaa mazé hámi, añáre lati gúca maite aññí lori sori no farir, beci hocto far. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam. Aijja óilde 27 tarík, 4 mac, 2026, onorar muúntu aiccí beca beci zoruriya ferecanir hóbor loi aiccí. Toi Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé ham goródde hétolla Bangladecor kemor mazé hétarar bou fuain asé de hétarattú mari mari 50,000, 60,000 gunári lodde endilla kessú hóbor. Arosur membor ókkole mari dóri gunári lor hoódde endilla kessú. Aññí hoiyúm de noó. Héntu hóbor zendilla der héndilla onorare hoiyúm de. Yá ekkán fat. Ar añárar netar babote, uggúa gura báico, yíantu hotá hoiyé, inor babote hotá hoiyúm. Amerikar White House or mazé Lalpundare hóngore diyólla sail de endilla kessú barí gorí, yíanot asé tuáñrare direct sai faijjó. Cúkuriya. Onorare zeddúr fari eddúr onorare hoibolla aiccí. Detail or sáte Bangladecor mazé ziíne niki cánti ainne, peace ainne buli hoiyóre zar zar bote tete leader ókkolor, zentú fai entú leader ókkolor, ontú maa boin marer, gorib maincóre mari mariyóre, tará hoçagottú muúntu diyóre hoçagottú laga dibo ói táke. Inor babote kessú hotá hoiyúm. Tuáñra Bangladecor mazé hotá ziíne hoór híinor aga goijja honó címa muda sára tuáñra bana, tuáñra leader óilla de, tuáñra leader ólla, tuáñra dhoóñr manúic bonibolla, business goríbolla fikir goródde, tuáñra Arkanolla honikka no bafor. Maa boinore zulum goródde, inor bisar tuáñra goijjó de hou. Só zoinna de dui zoinna, baade RCPR, baade ARU, ARU homor, RC niki, dhoilla bodhoilla ar nam fora zagói de héndilla mikká, noiya noiya nam ókkol diyóre tuáñra manúic ókkol lagai di diyóre héndilla, dhahaiti ókkol lagai di di maa boinore zulum gorá bodde tuáñra hoçé. Ín tuáñra sóke no dekó ni? Aññí detail or sáte tuáñrare fúnaiyum, kessú hotá hoiyum. Onora fúni faribá, buzí faribá. Tuáñra ziíne niki Bangladecóttu zaré de, ezzone ezzonore safai dibolla, cóti kolaibólla social media mazé lami aiccé de maa boin ziínore zulum goríyore, maa boinore Arkanor ba Bangladecor kemor mazé tíyai tano de tuáñrare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam. Aijja óilde 27 tarík, 4 mac, 2026, onorar muúntu aiccí beca beci zoruriya ferecanir hóbor loi aiccí. Toi Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé ham goródde hétolla Bangladecór kemor mazé hétarar bou fuain asé dé, hétarattú mari mari 50,000, 60,000 gunári lodde endilla kessú hóbor. RSO-r membar ókkole mari dóri gunári lor hoódde endilla kessú. Aññí hoiyúm dé noó. Héntu hóbor zendilla der, héndilla onoráre hoiyúm dé. Yá ekkán fat. Ar añárar netar babote, uggúa gura báico, yiántu hotá hoiyé, inor babote hotá hoiyúm. Amerikar White House or mazé Lalpundaré hóngori diyólla sail dé endilla kessú baçí gorí, yiánot asé tuáñráre direct sai faijjó. Cúkuriya. Onoráre zeddúr fari eddúr onoráre hoibólla aiccí. Detail or sáte Bangladecór mazé ziíne niki cánti ainné, peace ainné buli hoiyóre, zar zar bote tete leader ókkolor, zentú fai entú leader ókkolor, ontú maa boin marer, gorib maincóre mari mariyóre, tará hoçagottú muúntu diyóre hoçagottú laga dibo ói táke. Inor babote kessú hotá hoiyúm. Tuáñra Bangladecór mazé hotá ziíne hoór híinor aga goijja honó címa muda sára tuáñra bana, tuáñra leader óile de, tuáñra leader ólla, tuáñra dhoóñr manúic bonibolla, business goríbolla fikir goródde, tuáñra Arkanolla honikka no bafor. Maa boinoré zulum goródde, inor bisar tuáñra goijjó de hou. Só zoinna de dui zoinna, baade RCPR, baade ARU, ARU homor. RC niki, dhoilla bodhoilla ar nam fora zagói de héndilla mikká, noiya noiya nam ókkol diyóre tuáñra manúic ókkol lagai di diyóre héndilla, dhahaiti ókkol lagai di di maa boinoré zulum gorá bodde tuáñra hoçé. Ín tuáñra sóke no dekó ni? Aññí detail or sáte tuáñrare fúnaiyum, kessú hotá hoiyum. Onora fúni faribá, buzí faribá. Tuáñra ziíne niki Bangladecóttu zaré de, ezzone ezzonore safai dibolla, cóti kolaibólla social media mazé lami aiccé de maa boin ziínore zulum goríyore, maa boinore Arkanor ba Bangladecór kempor mazé tíyai tano de tuáñrare añára. Tóile tuáñra ziín gorór híinor kessú hotá hoilé motó tuáñrattú duk lage, tuáñra de asé, tuáñrare dhoilla bodhoilla goré héen hoiyóre de asé, tuáñra de asé, ala ala beggúnore beraiyóre de asé, dóñk dóñk noóile de asé giya goró. Baade noóile, baade manúic ókkol lama diyóre dhoilla bodhoilla, tuáñra firke ókkol goródde, tuáñra Bangladecór kempor mazé, neta kuwalaiyóre cánti ainné, tuáñra beggúne cánti ainné buli hoi guzoró none, iín ki goijjé de, iínor bisar hone goijjé de, iínor bisar goródde hou. Yar age yó héndilla maa boin mari, RSR fuaindóre mari mari gunári lor, RSR fuaindóre mari mari át kaçi felor, toi tuáñra iínor bisar goródde hou. Tóile buzí faijjí de tuáñra lagai diyó de, tuáñra ottú o buli RSR lla hañdiyóre, oçagottú RSR fuaindóre mara diyó de, tuáñra diyó deri. Añárattú tuáñrare héen goróna hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí felaiyum. Tóile foila cúrur mazé yiántu uggúa añárar boinore zulum goijjé hoódde, maijjé hoódde uggúa, cómola añárar uggúa, pregnant de héndilla uggúa añárar maa boin. Te ibáye ki hoitó saádde, inore cúndor gorí fúno, fúniyóre baade lamattú hone hone maijjé, hone hone no mare. In añára moto honíkkare attack gorídde no, héntu zeéndilla tulí der héndilla koumore zana didde. Añárattú gom faliyó onoráre tulí diyum, hóraf faliyó tulí diyum, híinore bála bura de, onora sóiyi edde gollotore onora tulí dóriba de, añárattú onoráre, lamba cura hotá hoiyóre inore faida nai, añí hotá lamba no gorí, ekkán ekkán onoráre tulí diyum no. Tóile cúkuriya, age hotá fúno. Cúruttu hom, boin ibár hotá fúno. Assalamu alaikum. Aijja tarík óilde 21 tarík, 4 mac, 2026. ABTV gan ken docottú tulídde. Ken docottún ABTV gan tulídde. Rohingya leader zedún asé, edúnore Bangladecór sorhar loti bisar gan didde. Toi añára RSO-r biringa tará aiyóre, RSO-r biringar bafor nam Ismail. Toi areggúa asé de Cuaippa, areggúa asé de Rahmatullah. Ítara 32 zon añár górot góille, góliyoré tor beça hoçé en hoiyé, añár beça moidanot giyói. En hoiyé, en hoiyé, toi tor beça Arkanot giyói, thiañ 50,000 de, aññí thiañ 50,000 hoçé faiyum. Aññí fuaindólla, añár fuain aindólla hái loi no farir. Tor beça likin de yíanolla thiañ 50,000 de, toi aññí thiañ 50,000 di no farir. Añáre góliyoré, añáre lati gúca maitte maitte, añáttu 3 mac gaa mazé hámil ói. Añáttu añáre lati gúca maijjé de aññí lori sori no farir, bicí hoctho fair. RSO-r biringaye añáre bicí maijjé ítara, RSO ókkole bicí maijjé, lati gúca, ostoro ainné ítara, mattul ainné, tobol ekkán ainné, híin loi añáre bicí mara dóra goijjé, aññí neçi no farir, boi no farir, aññí bicí hoctho fair. Ítara barbar barbar ai ai añáre hín goré de, añár gór háçi felaiyé, bera háçi felaiyé. Fura duniyar maincóre añí e bisargán didde, añí bisargán Bangladecór sorkarore yó didde, añí bisargán sai. Tará. Assalamu alaikum warahmatullah. Fúni faijjó onora, bóini báiye, tuáñrare kessú Rohingyar lidarore de Bangladecór sorkarore bisar diyé, Rohingyar lidarore bisar dile age Rohingyar lidaror fúañti gúm za foribó, maiyafuainde bisar dile. Toi bisar goró de bóli, Bangladecór kemor mazé. Toi tuáñra sózoinna zibá lidar asó híin hoçé, RCPR or lidar hoçé, murubbi hoçé, tuáñra moloi ókkol hoçé, mastor ókkol hoçé, toi híin tuáñra sóke no dekó niki? Na, añára tuáñrare honó ulta sulta hotá hoóidde no, héçe maincé zendilla hoór héndilla hoóidde. Maincé hoódde héndilla maiyafuaindor bisar goillé bóle, maiyafuain loiyóre amotto bisar goré de hétarar loi gúm za foré bóle. Gúm zaile to cánti gorí bisar goró hoódde. Buzí faró né hono bó, itará hotá hoóidde. Sáf sutára hotá, añára gún bazá, bazá sára hotá. Córmaiyóre hotá hoói no faribá tuñí. Córmaiyóre hotá hoilé maincé buzí no faré né hotá. Bangladecór mazé maa boine bisar dile age bisar dito zaibo de híbar fúañti ek motto noóile dui motto gúm za foré bóle. Toi bisar goró hoódde. Buzí faijjó né? Toi añár bóinor zamai Arkanor mazé Mog bagir loi mile, Mog bagir loi nize Arkanor hókor bodola loi giyé de, tóile híbattú tuáñrar fúañti gúm za foré de niki? Tuáñrar bisare, tuáñrar córiyote, tuáñrar baade lidar ókkolor bisare héndilla hoó de niki? Tuáñra politik héndilla goró de niki? Uggúa bái Arkanor mazé nizor hókor bodola loibolla giyé de bái híbar boure gúm zon, maron. Íba tuáñra nekár tole beçi niki marodde? Tuáñra lagai diyó de noó niki? Tuáñra maiyafuaindore maribálla lagai diyó de tuáñra lidar ókkole noó niki? Tuáñra dhoóñr dhoóñr mocora gorí gorí ki goródde? Ói Rohingyar murubbi ókkol, age tóile eçé yá bisar boni báiye bisar diyé tóile íbar bisar onile óile goríba de malla, dhoóñr maincé goré de híin goillé tuáñra bisar goríba de malla. Toi íbar zamai hoçé, toi íbar zamai Arkanor mazé Mog loi fait goitté gilé ar hodúnottu héçe zaiyóre thiañ kella maga goré. Toi íbar mara kella foré. Íba loi ítara loi neká goijjé niki? Íba de ar ekzonor nekár tolor bou. E tuáñrar córiyot hoçé? Tuáñrar bisar hoçé? Hé, haré dá hoódde bisar, haré dá hoódde tuáñra? Haré dhoóñr dhoóñr gal sal goródde eçé, neeli neeli social mediar mazé. Te maa boinore zulum goródde, índore basai no faille tuáñra lidar kella boinno de? Tuáñra lidar hono boinno de? Tuáñra gal basai no faille, gal tuáñra hono basai no faille, tuáñra héndilla gal maitte giya. Buijjó né? Tuáñra lagai diyó de. E boli, e boli de asé, koumor cánti tuwa, koumor bisar boli hoó, beggún milo boli hoó, tuáñra hoó, eçé gottú lagai diyó de niki? E maiyafuaye ki goijjé de? Íba uggúa maiyafua, uggúa cámala maiyafua, 2-3 mac óiye buli hoór. Toi íbare maron, íbattú thiañ magon. Toi íbar zamai no tákile, íbar zamai Arkanor mazé Mog de military loi fait goitte giyé de na. Íba to hono bodmaici goitte giyé de no to Arkanor mazé. Silani goitte giyé de no to. Akkol no tákile, cóñço cóñço asé de hínottú akkol loiyó. Endilla uá fara gal híni social media mazé lamiyóre bidibi gorí gorí tuáñra maincóre no de beçáiyo to. Tuáñrar bútore kessú nái, tuáñra ziru soiya háli badan tuáñra. E tuáñra dhoóñr manúic kolaibólla, faran basaibólla, tuáñra iín koumor montú aiyóre de asé, koumor hókkor sibi dóri hañdiyóre Mog bagir cúk tulódde tuáñra. Beggún dalal ókkol tuáñra, Mog bagir dalal. Hotá hoóide misá hotá no, hók hotá hoói aiccí, hone Mog bagir dalal, añí Mog bagir dalal no, héen hone hoói aibí de hoói aiccí. Ki goródde tuáñra ore? Maa boinore zulum goríbolla. Te ar, ARSA, Arkanor mazé fait goitte gile tarár bour mazé tuáñrattú gúm za foribó ni? Íbar mara foribó ni? Kene íba tuáñra bisar hoçé faiyé de, hon kanun tó faiyé de. Hoçé Bangladecor, hoçé Bangladecor bisar, Bangladecor sorkaror bisar hone dódde, hoçé bisar hone goríbo de, sorkar híin, híin ar silan ókkol eri. Silan ai bormaici gorí faille tó bisar goríbo de. Ó bazi, duniyair mazé ki hotá, ki hoóñkke hoóñkke aiyér hoçé horom bazi. Itará bóle sátta sátta, 15 din, 20 din baade baade dhoóñr dhoóñr munazara goríyore baade añára cánti ainní, añára kemor mazé bicí cánti ainní, cánti ainní tuáñra. Te fúno yá lamattú yá hono hono maijjé, hono hono no mare, iínoré cúndor gorí fúno. Te tuáñra fúnile baade hoói faribá de tuáñra. Buijjó né? Fúnile baade hoói faribá de, hotá iín fúno yá. Hotá ekkán cúndor gorí, cúndor duk gorí fúno na ki goríba. Fúno iín ekkottú loti. Alaikum, Ibrahim, bafor nam Ismail. Ata Aigoli Bidi, Aigoli Bidi, Ismail. Camp 10, Block H 45. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Noi, iba Nur Hosenor bou, iba uggwá ARSAr góror bútore táke. Toi totally ehón kemot táikere 25 din óiye de. Iba zamaire hámela goríbolla gil. Toi maiyafuare hoódde tor zamaiye Alikin gore tiañ 50 házar de. Toi tiañ 50 házar no óile Allah, zamai lorai lor no fa. Toi maiyafuare dhomki dhomki de tiañ 50 házar loibolla sail, tiañ 50 házar no dile maiyafuare baijja diri hekka gori diye. Toi maiyafua to 3 mac gori diye. Ehón bortoman maiyafua iba lori sori no fare. Yián gurfot giya gori diba diya. Assalamu alaikum. Alaikum warahmatullah. Ziba tuáñra kummaijja, ki hoilde Rasul Ibrahime kummaijje de. Ziba Camp 10, Ibrahim, father nam Ismail, Block H 45, Camp 10 area. ARSAr uggwá zimmadarite, ziba kuk maijje, kuk háiye de hoilde ARSAr uggwá member, sóro mikká member, ibar kuk maijje area. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Añára diba de ze gurufot diba, ere arekka gori camil gori fariba sai na, ekka gori gori fariba na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Añí onora hoto record diniya, ARSAr Ibrahim gara dong diye de, phone faile video maze record diniya kiti gola diyo na. Assalamu alaikum. Alaikum, añí hín sóbi onora diye, ziba Ibrahim, ziba Rahmatullah, ziba Zokoriya, itara fottí zon sóbi diye ni, sóbi hín diye gori diyo na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Beci goddari gorí diya. Ar ziba hala gonji ga diri diya, híba Ibrahim, ar uggwá school or alberale asé de híba Ibrahim. Endo sóbi ekkan maze join gori diyo na. Ar uggwá sóbi ekkan uri niya, ita sóbi diye na. Assalamu alaikum. Fúni óiye to? Hone hone maredde, hone hone goredde, fúni goredde, añárattú hone goredde, añára hone tuáñrare no fúni do. Tuáñra zulum goredde, tuáñra bodmaici goittó gila de, híinor nam hoiyé diya. Hotá buzí faron né, Rohingya zati baf báiyain? Añára honíkkar hóti goríbolla, honíkkare maribólla hoitó saidde no. Tuáñra hodún gorib maincóre Arkanor mazé tuáñra nize no gorór. Tuáñra goródde hétarar uore zaiyóre, tuáñra hétarar beçiyaindóttu hétara bát tunódde cúndor gorí duwa, salon diyóre, hák diyóre, mat di bát kaiya bare, tara tuáñrare 50 házar tiañ dibolla hoçé faibo? Tuáñra koumor ham gorór hon né? Koumor fet baijjó ham gorór hon né tuáñra? Arkanor hók lor hon né Bangladecor kemor mazé? Te Bangladecor kemor mazé maincóre mari mari gundá loi dini. Tuáñra hín cík, tuáñra neta ókkole tuáñrare hín cíkai dini. Goto hailla miting goijjé de, 25 tarikor mazé miting goijjé de, miting or mazé hon goijjé de niki, ARSAr ziín niki bou fuain asé, ma baf asé, ítarattú mari mari 50 házar gunári lon, 1 lak gunári lon, no dile fiçiyóre cetta gorí zongói, hín niki tuáñrar bisar. Tuáñrar politik Bangladecor kemor mazé hín goró de niki? Tó uin dekó, iín kiyólla moóin mari féle de, iín kiyólla no dekó? Tuáñrar sokor mazé háñt duana niki, giya do niki? Kuinna fuke baha bare niki tuáñrar lidaror sokor mazé? Há? Beci hoile mattor maincóre giya doga mari yare dong diya faiba? Iín ki goró de tuáñra? Corom no lage né? Háiya corom nai? Koumore basai no farile, koumore héilla fáñra gali maitté giya tuáñra? Añára koumor lidar engori fáñra gal gal kiyólla maitté? Hotá hoile mattor hotá beci behasura mikká moja gori diya, tálla hotá beci fáñriyóre hoóri mari añára. Buzí faijjó né? Duniyar battar zedún ham asé beggún tuáñra gorór. Óre Bangladecor mazé añára neta óre golai ze hínor hotá honikka no hoó. Hínor hotá hoile hín bole hoói no fare bole, hín bole bisara bole. Kiyá ibá eçé hoçé sur goittó giyé ni? Bisara óiye de? Há? Tuáñra hók sódde, koumor cánti tuáñra hon né? Ibá iye tuáñrar agottú zormo diyé de, ibá iye cánti tuáñra maramari gorí hók loibolla zormo diyé de. Ibár nam de honikka no dóro. Ar zonor beçire maille tuáñrattú ítarar bisar gorí somot beçi ainor bade gún za fore. Ar zar ma boinottú gunári lowa fore 50 házar. Hín cíkai diyé de ni, tuáñra hín cíkai diyé de ni. Óre giya mazé, tuáñra mitinor mazé hín cíkai diyé de ni. Lamba lamba waz gorí gorí, lamba lamba fotowa di diyére. Hínor fotowa de honodin no dóro. Hone maitte, hone háicce, hone ki goijje, hone ekkana gorí ar zonor bou loi háicce, hín loi na fotowa dóro de. Óre mari féle de hín loi fotowa no dóro. Há? ARSAr fun kiyólla engori norom báiyo. Ehón zodi bice bice maille ya, ARSA yó de Bangladecor manúic tiyai no dóro gobiya. Ite hín, uin adai felaibo, itará gún tolibo de. ARSA ettór funda fuainde no to, ARSA ye duniyare corma de. Beizzoti re, beilla tuáñra de endilla nambor bazai boliya, tuáñrare ki no goró de, no mare de, ARSA funda fuain no to. Buzí faijjó né? Tuáñrare hono ARSA ye hondin, hendilla gorí tuáñrar beçi aindore hono hondin gil. ARSAr member uggwá tuáñrar beçi aindore hondin gil dóitto. Dahá di faribá né? Etolla duniyair mazé fuain tuain fúçaite beci addob kaida diyóre córiyotor bútore, Allaye edde nobiye hoiyé de sunnotor bútore fuain tuain fúça foré. Goru, dhoóñra goru laimbang gorí zonom di fuain fúçaile fuain híine héen goró diri. Ar zone cómola maiyafuaindóre, endilla bura bura maincóre, endilla maincóre, ze háte máte ham goródde héndilla maincóre mare de, híin bamma, ítarar hosúri hom, bammar hosúri beci. Kiyá, dháñgurat faliyo, zoñlot faliyo, añárat faliyo, zeddúrot faliyo, eddúrot zonom di fúçaiyé de, héndilla maincór fuainde híin ham híin goró diri. Buijjó né? Háramir nutfat zonomor ziín niki ar zonore mari háiye, ar zonore hái zindigi goijjé, ar zonore hárami hái zindigi gorí fuain fúçaiyé de, maincór fuainde ham híin goró de. Buzí faijjó né? Cótkara 95% manúic beggún háilla zaillar fuain, beggún gas kaçiyar fuain, beggún raiyotor fuain, eddok ziín niki Bangladecor mazé sudda hañti gorér, héd mazi, said mazi gorér. Bangladecor mazé zedún héd mazi asé, héntu becittú beci noóile fañs zon, sair zon táibo de, ezzon ola, bou ezzon ola, beggúnottú duwá tinnót dóro hoódde bou. Ar bou ham goré de híin hoóile ar zonor beçi uggúa cúndor dikké, uitaré tam tam mariyóre honókka dóñk dóñk di di lari feli faijjé hoóile uite ham gorí fele. Híin goródde niki lidari? Politik híin goródde niki Bangladecor kemor mazé? Há? Tuddir bodmac ókkol. Hoói aicc, hotá honnán to gollote to hoói aicc. Tui hotá yián hoódde yián gollote, gollote yián hoói aicc. Mog bagir dalal ókkol, Mog bagir fun, Mog bagir funduwa de ókkol, Mog bagir bodasibi ókkol, tuáñra beggún Bangladecor kemor mazé. Natto fuain, zollok fuain ókkol beggún. Tiyar hum mari bolla, bizinis gorí gorí, bizinis gorí bolla tuáñra, honikka koumor ham goródde no, tuáñra zar zar bote tete, bahar gula asé de híin óile idar koumor beci hái bolla, eçe asé de híin tuáñra koumor beci hái bolla zu goródde. Ze decor mazé, e decor mazé fak gorí gorí hái bolla duñrodde tuáñra. Ar karon ham hozone goródde. Ziíne goittó giyé híinor maa boinore dóri eçe loddi táikko tuáñra. Tuáñra ar mot hoóde koumor muúntu añára beci cánti ainní eçe asé, añára beci cánti gorí aram gorí gúm zai fare, aram gorí gúm zaile manúic kiyólla mare, maa boin kiyólla mare. Demak sára goru ókkol, demak sára hotá kiyólla hoó. Fúni faijjó, buzí farór né hotá hoití? Eddúr óile baári yián buzí faijjó. Ar ek hotá uggúa añára yián to gura bái. Te ibá ki hoitó sádde só? Añáttu hotá iín hoó foré de, añáttu ar zonor hotá leikká dúra foré. Há? Buijjó né? Bái, ibá ki hoitó sádde fúni só. Gura uggúa añárar bái, ibá ki hoódde fúno. Kemor mazé 500 lidar asé bóle. Ó thaimor lóta añára refuji kemor mazé lidar bari giyói. Ze thaimor lóta Abu Ammar Jununi zeolor bútore góille goi. Assalamu alaikum, marador bái, em bái nai. Onora beggún ken asó? Añí yó onorar gobrote bála así. Añí óilde onorar bái MRT Aktar. Onorar muúntu ekkán bídiyo loi házir óiyi. Ze bídiyo niki onora hás gorí zano, kemor mazé neta beci ói giyói, indinor babote. Lekin añára fora félai niki, ó manúicor hotá, ze manúic giyé añárar hókolla buli, ar onor hókolla buli, Arkanor zobinor mazé mehénnot gorí giyé de, íbar hotá añára fora félai niki, Abu Ammar Jununi, añí ekzonor lidar no, one neta suron de lidar, kemor mazé, lekin onor hókolla yó Abu Ammar Jununiye abas di giyé de, onor hókolla Abu Ammar Jununiye abas di giyé de, aijja yá uggúa zeolor bútore góille goi mottor, onora lidar giri kemor mazé bari giyé de, onora honóttot abas tulí no ne, onora dhoilla bodhoilla zaga mazé zaiyóre miting ókkol goijjó, mogor onora honó mitingor mazé uggwar hotáre tulí no dóros. Zibá niki onor hókolla de, añár hókolla buli abas diyóre Arkanor zobinor mazé mehénnot gorí gil. Aijja e ledaror hotá añára keén gorí folai felai faijjí? Zodi ke onorá zodi ke ledar golibar capacity ena zodi ke onorár bútore táito, lekin onorá yó onorár ledar lla buli ki tulta, abas tulta. Lekin ibá ekzonor ledar no, fura 40 lak Rohingyar ledar accíl de. Kiyólla buli hoitó sailé, fura 40 lak Rohingyar hókolla Abu Ammar Jununiye Arkanor zobinor mazé mehénnot goijjé de. Lekin yá gottiyó gór asé, yá gottiyó dec asé, mogor inora aci no saiyóre Arkanor zobinot golile kiyólla, fura koumor right olla, fura koumor hókolla buli. Aijja añára ledar golaidde kemor mazé 10-12 ledar, mogor ibár hotá añára honó zagar mazé tulí no dóri. Aijja onorá zodi ki ibár hotáre tulí dóitta, 100% ottu 100% ibá añárar hañsé ki aitó, firi aitó. Acá gorí onorá clear bábe buzí faijjó buli. Fúni faijjó to onorá, bái bái ki hoitó saidde onorá buzí faijjó to. Há? Zar zar bote te beggún dheñre safá gorí ore fúlai ore, dhuá fúlai ore, manúic ore beggúne ziyól gola di ore, zar zar bote te bút goró, zar zar bote te parliament banor, ar zonor beçi, ar zonor ham gorí felor, baade muúntu aiyóre hoitó saá de ki añára hote koumolla cánti ainní, bis ainní, onna cánti, ere cánti ainle manúicore maa boinore gorí mari mari zulum gorí lodde tuáñra, honodin hínor bisar ore, hínor action loi do, ar hondin asé de? Tuáñra 1 bosór 2 bosór no ónne, tuáñra ham goródde. Te tuáñra iín koumore, iín zodi tuáñra zodi bála de bura zodi iínor bisar gorí no faille tuáñra koumor muúntu gal kalla maitta. Tuáñrare gal mari diye hone cíkai, iín fára gal maitta kalla, thoi thoi baijja, baijja, baijja táite kalla. Há? Eddin saiyó, húciyar, eddin tuáñrar uore yó endilla óibo de yián kéyal raikkó, Arkanot za foribó de yián mone rakís. Zindigi bár tuáñrare eçé Bangladecor mazé tuáñrar bafor dinna, maar dinna, mirasi zaga no óto, eçé tuáñrare hoddin hórati zaga di de, kintu ei sáriyoré eddin za foribó de yián mone rakís. Arkanor mazé belek hala holom loi tuáñrar gún leikká ói zaibo. Tuáñra Arkanot zaiyó no faribá, tuáñra Arkanot zaite zaite tuáñra Bangladecor uore tuáñra mari hái zaiba goi de, tuáñra gún tuáñra nize mari mori zaiba goi de. Héndilla hodún option ókkol toiyar ór. Buzí faijjó né? Eçé zar zar bote tete foran basaibálla age zulum goijjíl, age maincóre maijjíl, haittíl, híin de asé ehón buzá félibálla dhoóñr dhoóñr foori baniyóre baade maincóre lamba lamba waz ókkol goródde, híin añárattú beggún zana asé. Foran basaibálla goródde. Añárattú bicí bála gorí zana asé. Koumore zulum no goijjó tuáñra. Koumore, uggúa koumore zodi héngorí zulum gorá táile ar din fíañore zodi berai niyele dóri gile, étunor mazé ar matta háribolla zaga no fabi. Iín Bangladecor sorkar hociyar asé, tiañ dile mottor nizam mari táibo. Noóile Bangladecor sorkar hoçé gúm giyé de niki eçé? Há? Maiyafuain ílle zaiyóre tuáñra senabahinire eçé bisar do na. Eilla eilla fólana maijjé goiyóre. Tuáñra hín de honikka tuáñra neta ókkol ham gorí no faró ni? Maiyafua zibáre maijjé, zulum goijjé, 3 mac hamel ola maiyafua zibáre zulum goijjé, Rohingyar neta ókkol de hín le zaiyóre ekbar senabahinire eçé, armyre eçé zaiyóre bisar di no faró né? Eilla eilla fólana ítara de asé, añáráre soká gorér, héen goiyóre tuáñra giyé, bisar di no faró né? Tuáñra de hín de hon bisar zindigi no diba, tuáñra nize goríba de bisar, ar zon loi gúm zaibálla. Cúndor dekíle mottor tuáñra gúm zaiba. Am ói giyé hotá híyan abba, am ói giyé, maincé hoódde, añára hoódde no, maincé Arkanor moto Bangladecor kemot to hoódde, añára nize hoódde no to. Hotá hoódde hín gollot óile tuáñra honikka hoói aiccó. Añár bou hotá gollot, Bangladecottu zeilla zeilla hoibó, héinilla héinilla tuáñrare hoiyum de. Añí baraiyóre no hoiyum zindigit. Buijjó né? Edún manúic. Tuáñra miting goittó zo, tuáñra, dhoóñr dhoóñr lecture ókkol dor. Honódin de no fúnilam, tuáñra Háfez Ataullah sáfolla abas tuillé de, íbar asé Bangladecor sorkarottú tuáñra release maiggó de, añára no fúni. Tóile fúnni de, hátte fúnni de, maa boin, bura maa boin, bura manúic, ziín niki tuáñrare no dhoraiyóre rasta uçá neeliyóre tuáñra hítarare dó duñror né, Háfez Ataullah sáfolla abas tulíle tuáñra hítarare hon kemot asé, hítarare tuáñra hítarare bisar gorá foribó, héen hoi dómok dito zodi tuáñra no niki, tuáñra keéngorí koumor ham goríba? Añárattú tuáñrare lagedde no to, añáttu Háfez Ataullah sáfore lagedde, koumottú íbare lagedde, fusár loi sa, bút gorí sa tui. Ziín leader ókkolor, híine bút gorí sa, bút hone hoibó fasa, Háfez Ataullare dhákotte di, tuáñra leader beggúnore dhákotte diyóre, bút hone hoibó fasa. Engla goró, koume haré saá diyan kiyal goris na. Buzí faijjó né ekku? Gome zoge gome zaite thiañ no lage to. koumolla ham gorór buli hoi nam diba, oddú zate gus mariba, maa boinore fiça diba, ARSAr fuainore dóri dóri mara diba. Endilla koumolla ham goródde, há? Corom no lage né? Añí de asé endilla goijjí, endilla goijjí, koumoré cánti ainní, hoilla cánti ainní de tuáñra. Tuáñra cánti ainle mari gela fore. Pattarazi goríbolla zaga no fodde na. Gome zogói, gome zaite tiya no lage. Eddúr óile faári yián buzí faijjó. Dusara faár mazé baf báiyain, maa boinain, dehón na hontú, hoikkattú, hontú gúri, hoçé zargói dehón na bazi ókkol. Ya goto hailla, goto foóru, Lalfunda gil goiya faraiya. Duri fori giyé goi, maijjé de marar mazé sossorai giyé guli. Etolla bicí oula no fare manúic, bicí oula de manúic holot tori zagói. Nizoré nize no sini de, nizor koumor cánti no sade manúic inore Allah taala héilla, héilla mazé engoitte goitte zaibo, iya duibar iya ar mottor mazé zaibo, ite saiyo na tuáñra. Buijjó né? Amerikar White House or mazé dóri ore hé tottor mamala óite sá dóri gele, tuáñra hon, hon manúic óiye de? Tuáñra hondin basi, héilla gorí tuáñra basi fariba niki? Hé, tuáñra ki giyattú giya hozoror Azarailottú ki habor soinna gorí aiccó niki tuáñra? No moriba tuáñra? Moriba de yián Allar dhor nai. Kiyólla koumoré zulum gora fodde? Há? Cúkuriya báiyain. Te Bormar halotor babote kessú olfo gorí hotá hoi. Ziín niki PDF ókkol hár zaga zaga accíl, húciyari, tuáñrare húciyari didde. Ziín niki PDF ókkol Bormar military loi maramari goijjíl de héilla PDF accíl. Manúic hín beggún lana cá goríbolla tará hotát tará soler. Aijjó Mog bagir gán aijjó uçí no aiyé, Mog bagi yó incállah an gorí zaibo, zar, Bormar military héçe át tuli felaibo de héilla dahá zar. Ar oinno oinno ziín niki military PDF ókkol asé, iín de asé, boumikká macór bútore beggún lana cá gorí felibo hoódde, endilla kessú hotá Bormar military Telegram or mazé dahá zar báiyain. Toi óde óde Arkanor mazé Borma agagura hókumot gorédde Bormar military. Zodi itará no bonodde gele éçe Bormare Bormar dóilla no lagibo, ze honó bagi asé de zaga hínore sá gorí duduppa sor sor gorí felaibo mariyóre. Toi itarar halot héndilla ói giyé goi no. Toi taráre maribo, toi tuáñrare ki goríbo de ehón? Ye tuáñrar uore ki Rohingyar uore? Rohingyattú ki lagedde? Oinno oinno ziín asé, híine nize baze ki, ítarattú kubai ócok guán tarattú beggúnottú asé. Tará héçe nainge sa, tará tairen sa, tará táki baade yó tará ki goittó sadde, tará nize decóre kobza gorí tará hókumot goittó sadde. Rohingyaye ki sadde? Rohingyaye zar hók ante sadde. Hotá buzí faijjó molla? Rohingyar masala hétton no yián. Bormar military, Bormar military ye buzí faijjé Rohingyaye ki tuadde yián. Rohingyaye zobin tuadde no, Rohingyaye Rohingyar bafor dinna hók ziyán asé yián tuadde. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí Allar waste tuáñrar ham tuáñra gorát táko. Ek din muúmikká aibó de thaimor mazé tuáñra háiya susor mazé tuáñra ettór ham ken gorí felaile añára Rohingya zatiye. Ar ekalla agottú Arkanor mazé zaiyóre nizor hókkor bodola loibolla Arkanor mazé no golilam boi héilla hoi zodi tuáñra afsus no goró, thaim ibá zodi zargói dóiti gele, héilla golden chance ibáre zodi tuáñra eri di felo dóiti gele, muúmikká honódin hoda hañsir mazé tuáñra Arkanor hókdar tuáñra boni no faribá. Hotá buzí faijjó né? Tóile yá Bormar military ye Mog bagi zodi, ósse zodi, lana cá no goródde ói gele, Arkanor mazé ziín Rohingya asé, híinor biccác nai. Kiyólla biccác nai de gele, onto Bormar military ye mara cúru dóille mottor Mog bagi zedún asé, híin beggún Rohingyar fara golo goi, Rohingyar gór golo goi. Yá Mog bagi marar buli hoi, tuáñrare dó fúrai felaibo Bormar military ye. Montu saiyó tuáñra faiba. Deri nai bái. Mondu Busidongor mazé asé de Rohingya, inor zodi abasta hín no sole, hañrot dóri ore lati maijjó tuáñra. Hotá hoidde mone raikko, aijja tarik hísabe, aijja 27 tarik. Buijjó né? Óre de asé Moge, Moge de Bormar military ye baijja giyóre Rohingya saf gorí niyalai de bóle né. Ére de asé ziín niki Arkanor mazé hókkor bodola loi digiyé, hétarar maa boin beçi boin dóre, ére de asé Rohingya leader de asé cutkai gorát diyé. Hotá híin hoilé mottor itará de asé fuaite bicí betailla hotá hoó, dóra hotá hoó, héen goibá tuáñra. Añára tuáñrare baba dhakitám néki? Tuáñra áte sók zai maa boinore zulum goríba, noiya noiya manúic hodún héçe, héçe Bangladecor kemor mazé tuáñrare ARSA r fuainde ki gorédde, tuáñrattú mara foredde. Óre hoór no né, ó ARSA gorédde, hétolla 50,000 tiañ gunare diya foredde. Hétarare, fen ten kúli diya foredde. Te tuáñra itará no deké, hon tará, uitará ari, bolla ora tará, dheñre zoma homan gorí félai de, hétará no deké to. Itará sóke ikká no, ikká no za. Itará sóke ikká no za. Ó bana leader boni félai, leader tarare, tarar hotá fúnon, tarar hotá gorón. Baadi ól tuáñra tiañ di gile, fen sak gorí kúli di félaiba de, tuáñra de félaiba de, tuáñrar hálot dehá zar no né. Zedún moloi mastor ókkol asó, tuáñrar hálot dekín no né. Gongi edi ibáre ar zonor gúmottu dhahá de no né. Corma goríbo to, añár quality hoddúr, ar zonor quality hoddúr. Añí ekkán ar zonor dán dóilla gour uggware kengori añí giya goijjum hon gorí tuáñra damakor mazé aní no faro né. Há? Híinor hoto dóilla dhouwa mari ókkol neeli giyé sóbo. Afsus. Onto Mog bagi 24 gónta Mog bagi óre BGB tulódde Rohingyar hátiyar dóijje, enlilla goijje, hánna sosum madar óre Bangladecóttu tíyaiyóre de asé Bangladecór hékul tuaiyai, manúic ókkol marar besarain honó ottór mazé. Kintu itarar Bangladecór hékulor bol honódin no fa, Arkanor bútore zetará asé hétara goródde. Lasottu hotá hoité ki hoó? Folana goijje, dosana goijje, hén hoiyóre de asé social mediar mazé hotá iín sáre. Fottín fottín Mog bagi sáre. Itará honó ottór mazé ki gorí no fare? Buzí faijjó né? Tóile bái, cúkuriya. Hotá lamba ói zargói. Eçé hotá arekká de asé, yián tullí lamba ói zaibo, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár maa boin, baf bái, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom lagile ar uggwá báire ekkán share gorí diyo.